Y hola amigos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video. Estamos hoy haciendo una fogata. Bueno, ya la hicimos, ¿no? Estaba hasta por acá, así de grande. Y pues, la neta, estoy tirando cosas de mi casa. La madre, pero sí pega, o sea, sí pega. Su madre, pega. La madre, sí pega, o sea, vean. Espérense. Tranquilos, no se asusten. Creo que se explota. Explotó, ¿no? Como que explotó. Amigos, esto sí se pone alternativo cada vez que yo lo veo. Tire sillones, estufa, ropa, lavadoras, microondas, de todo. Fierro viejo que venda. Amigos, se escucha algo más. Amigos, necesito algo para taparme, amigos. Amigos, a ver. Amigos, regresé, amigos. Un escudo. Amigos. Amigos, acabo de poner un cuadro. No sé si se va. Un cuadro. Ahí está el cuadro. Ahí está. Ese. Amigos, está pasando algo mucho. Peor de esto. Está pasando mucho. O sea, amigos, vea, amigos. Estoy quemando hierba. Amigos, para más videos quemando cosas, solo un mensaje. ¿Eso? Yo pensaba que lo iba a quemar. O sea, necesitamos una madera. Necesitamos un palo de estos. Sí se la creyeron. Y necesitamos es un ritual. Para más videos sigan en Twitter, YouTube, Instagram. Suscríbanse al canal para más seguidores. Y síganme para más fogatas. Yo soy el experto en las fogatas.